Jadi songane mamang boro. Gabi raja nabi. Boy terpasah tami holong nami marpeme hela nami do buru nami. Songane manang mamang boro nami do na boro nami. Monotuk pesol iso saja na boy terpasah tami. Didok na tua-tua. Asa maritim mapanova. Kok mangko sopuna. Uhuk mantong ini kolak menang kolak puna. Sawat iso saja. Na pasah tami. Holong nami tu buru nami do hela nami do amang boro nami. Angko tuhat tadi bata tetok do pahot orang kapasu-pasu. Sahat masuk sahat itu kudu murtian. Sahat nulinan daringkan. Sahat tidak kabi di pasu-pasu tuak kita di lekma golu. Sokone masa nama boro. Mau lihat di raja bolu di hula-hula nabi raja bulungan korpol marcara nai marata terlumu bima di rokongan di raja saluhutna. Raja nabi di daun singko rohang mendapat kami. Marlihat sini dia kau pun saluhutna pasahat kot nauli daringkan tuana dohot baru main nabi asima tong rohani dohata marpar gue mai biar nabi dohot baru main nabi asa jumpa pasongon di doni nama tua asa barkol nomor hal tu dulu nomor robian horas sami nama jalur terlubu ina dia nabi dohot baru main nabi tugada nama di hamu hula-hula nabi saluhutna nama kalian sengoni baraja bulun kata mau lihat siapkan di raja di burung munaga bicara horas. Sokone manang di buru bere nami. Ati poha mau 5 menit karo lebih waktu. Ati bapak nonton no pengantin. Oh lo. Buru bere kami dikti. Poha kita makulusi mai. Manang nasonari do. Buru bere. Kita makulusi mai. Mau latih mamang baru. Makulusi mai na. Oh lo. Wah saatane mamang baru. Santai beraja bulu. Pate nami. Inang sahat akan nauli pasahan nami tu raja dia mang buru nami do buru tu hela nami. Rodi saluhut na sahula nami pasatu do dinadinggan. Baik pasahata baru musti dulu. Mangulung baju hamu raja belun sahujalo hami jori di haroroni nasa hula-hula nami mangulung baju raja nami. Huliak kami matiki tu guru siapa kata huliak kami tiga lah atau bapak kamu apa? Oh lo huliak kami kepada Bapak Ibu Dewan Guru keluarga besar SMP Negeri 1 Pangkatan supaya kita hadir di sini. Sekali lagi kepada keluarga besar SMP Negeri 1 Pangkatan supaya kita berhadir di sini untuk menyampaikan kata-kata sukacita kepada rekan kita. Masih go amang mak, dihamu dongan sekarejo ni parmain nami. Sekalian dari SD Negeri 05, rekan dari Ibu Nabi Tupulu ya. Oke. Ini ya kakak. Halo. Oh, satokin. Yang dari SD di sini aja, yang dari SD. Nah, nanti begini ya, Bapak Ibu yang dari SD, kamilah duluan ya kan, menyampaikan kata-kata apa? Turut bersukacita dan kemudian nanti kami berikan kepada Bapak Ibu dari SD 5. Untuk ini kami sampaikan kepada Bapak Kepala Sekolah untuk menyampaikan kata-kata sukacita kepada keluarga yang baru, tentunya Ibu Esther dengan Pak Samosir. Jadi mula tema perjolo pasar tami kuhamu pun yang suka berkota Mosir. Gabe cala horas. Ditiki naleto di leok kamu di hami dongas sakarejo di parmang punaon sian SMP Negeri 1 Pangkatan. Gabe. Jadi pertama kami sampaikan kepada ya rekan kami Esther dan Samosir. Tidak perlu lagi panjang lebar kami sampaikan bagaimana membina rumah tangga itu supaya tetap utuh. Saya yakin apa yang disampaikan oleh
hamba Tuhan di gereja tadi itu lebih dari cukup. Jadi inilah kami rekan satu kerjamu dari SMP Negeri 1 Pangkatan. Teman-teman kita yang beragama Muslim sudah sepakat tadi, mereka menyampaikan sukacitanya sesuai dengan yang kita sepakati. Jadi asa songonero du pasama dohon namin dohon na dua. Asa tuba sikko dumain na tubuh lalak di dolo ni purbatua. Tubuh anak dua buru mamla sahak may dohon saur batua. Asa ni palu main na tagading hawanak main na palu-paluna. Saya hatok mahu mga pengajian. Saya anak mahu bajuna. Soni ma tu hamu kedua belah pihak kasuhuton. Terlebih tu hal inang. Burna itu bulu balas maruah minang. Ngajupang na jalahan. Dapat dari luar ni serokan itu dini baru di sana teh. Tor mangiu sesepudan dia teh. Ator molong dia tor sorma tua. Jadi ador haluka atau kutu hormo, ador hati di tu nilobu. Pengen sorma tua mahuna. Bayi negeri pahopu satu nomor ini, satu nomor nono. Adorak sau pasatami akka silas nirohanami. Adong doang karan dasar sian hamil guru-guru SMP Negeri 1 Pangkatan. Otik sosadia dos nirohata di esterate. Jadi ba ipasahat bedah harama. Ol pasam ini aja. Lima mata siap kami doa sekarang oke do tamu inang burna bitu bulu soalnya keluarga besar Samosir ope boleh ati madi pumata sadari tuedakku boruna pitu bulu. Selamat berbahagialah. Alana huberek kami do dengan jalanunga majalo pasu-pasu natin sa tungani huriyay ima boruta rapdo helanta. Jadi mo ate mulai ate madi Tuhan. Las marohamate ida. Nah songon itu si Esther. Esther udah senang hati mamamu, ya. Kami juga ikut bersukacita hari ini. Jadi jadilah jadi keluarga yang berbahagia, keluarga yang takut akan Tuhan. Kami tidak pandai berkata-kata, ya. Di sini kehadiran kami ada Rohamesian STM Dongan Sakarejo Muna. Jalan adong do tapatupa kobar tuak ka ulaw. Jadi kita do patupa honi manang sadia pe kita do patupa hon. Alani las marohameda ate puji Tuhan. Bah di hamu, jalo hamu mah gudang nih, anu marah sarapak pasahat. Jadi yang upar musik nami ala nauk naik pasahat silas nuranai nami tudongan sekali nami baima edena kasihnya seperti sungai. Gabi. Kasihnya seperti sungai, kasihnya
Partikyanon diamu hula-hula nami nababan toga sioping tulang manurung tulang robat panik bona tulang papahan bona nyari napitu manang si Raja Barna hula-hula na marang-marangi huta galung huta barat ringo-ringo hula-hula na poso sitoang Raja Nami Roma hamu nunga mga rade hami Partikyanon parjoro pacat kami tu hula-hula nami na baban pinompar nito kasi hobi Roma hamu Raja Nami Maranus samu Dihita marga na baban Koparan toga sioping boru bere ibu bere Doho dongan sapadan si torus Ala nanang rogora-gora dia memburuk tamarga sabosir Asa mangarade hita Mula mak pinasama ko sa ito tulang manurung Jadi songonima dihita na marhamarangi manuruk si paling-paling Hopartu gora-gora ni raja na amang boruta asa rapak mahita dihita na marhamarangi pinapalipunta to ka manuruk si paling-paling naros yan luar nabaro nongne nabaro terlumobi di hamuna raja na amang boru nami bere do iba bere nai asa patorong pamuduran nami songonima mauliate songonima ditulang lorong nami mani borbor nai marata jadi dihita tulang rorobon manik silau raja nai marata boru bere bebere ala nang rodo jujuni raja ni amang beruta samosir asara budur mahita di jujuni amang beruta mau liate songonima di mana tulang nami bapak pinaparnya punta si Raja Sonang Lau songonima dihita pakpa papara putus sarang sorang. Ala nong rodo gora-gora ni paho puta tu hita. Hopar di ulau ta sarang dion. Ala hita mapora tulang. Asara urur mahita pakpa sirang sorang boru bere bere. Kami tak orang. suak songonima nang di mana ni hari nami napi itu pinapar ni si Raja Ulan si Raja Barna dihita nabi itu banyak narmormo paparan lo putar raja nebadon ala ni nang rodo jojo ni amang beruta samosir asa mangarade hita botima songonima di ulah-ulah nami ulah-ulah na maramarangi huta galung maral samu Raja Nami huta barat Obar di gora-gora ni bona ni asuntor dihita paparan no puta siraja na mara boru bere bere. Asara kudur mahita mangadopi kokon do di bona ni asuntor. Songonima ay nabara do luar ay nabara. Mau lihat eh? Hula-hula na maramarangi si ringo-ringo si Pituama. Do hula-hula na poso si Tohang si Pituama. Jadi dihita Pinoparno puta si Pituama ala hula-hula nomor kedudo Siringo-ringo Pinoparno puta si Pituama songonilang si Tohang hula-hula na poto di bawah ni hasuhuton asarita mahita boru bere do bebere si Tohang dohot Siringo-ringo melate gak bisa orang Apa jino kami Raja Nami Sali Roma Rajai Amang Pati Nami Alami Roma Raja Nami Beda mama Kodak baru menemoni Dihina na marga tubuh Rajok-jok lain bisa Siap upati ada si Raja Sona Jok-jok tamu Suang-suang lima di Raja di Baru Nami Jok-jok tamu ada di aku
Raja nami marpangidok kami. Asa sisa ada hatama rajai. Partikiano pasal kami ma tuamu salukna raja dulu nami. Hataon pasal kami ma dulu nami. Nababan toga si hopi. Gabi jala horas babak baru. Tiga beuk kami me. Alai marpangidok kami asa penyet kami jo saluhun na turong hula-hula. Gabi jala horas. Jadi dihita saluhun na hula-hula. Nasa tulang. Terlumobi mai di tulang nami manik. Dan nama ngoroi sangat guna raja nami tumna hami pena maka tahun nang rapat maka tahun madi tradisi tulang raja nami manik gabi calah horas jadi di damang nado sabon apa sogi dos pangatata dihita nababan do masabaran sitorus boru bere do ibe bere buah sahata kita tembak baru gabi calah horas jadi di pertikiano namang Hupa sahabat batu damang Bapak Joshua Balia mamang Dauli ang kanaringgan Taringot uwapar Para datota Pasaad damang mamang Mula tewa di dunga tubuhku Sunari Sama Tikion tu hadulinani Silaban Lupa turuan Doon tasoy Koparan dokukta toga sopin Asa hamu maka tahun Borespi Mula tewa tutu di hamu Ang idulinami na baban ala nang liang hamu tu hami sangap lima hadulimuna silaban sang soni nang lomat tuhu na dua naik jadi asal lebih lasrohani raja nemang berukta beretta asa hamu langsung malah makatahon par dua pir dari buah ni natu zarpada soni masak hata sak kami lomat tuhu na malat ma Paul pasawangan birma saluhun na tepita luju-luju nang pasamota madudu sahat solu satu otian Lunga sahan akan aulina dengan tupasatan kamu. Saya saham tu perhorasan satu panggabian. Songoni ma. Madudu. Mulia tema di hamu raja ni hula-hula nami napasat hata nauli hata nadenggang. Di hami tarlumo bime hata sipir ni todi. Hami pedokron nami ma songon ni dok dina dua bagon nomor halam komanya gata di robian. Ras hami raja di borumuna nama jalo. Ditapai di batama singkat dina huli di hamu nama kalian. Raja Nabi mapangidok kami nunga tunglo jamu rosya na kainganan namar seraki di sondro kami manumba Raja Isaluna kalau tungkau latang marsopa lo pasato mual sikitio las marwani rajai kalau tungkau halana di jolo sobami ima saluna na busa pahami ngamu raja nami arealis rajai gabe jadi dihita tajalo mayata dengan dekat boleh ada mangguru pasama tunah hopar gabe madi hamu saluna raja ni hula nami amang pandai nami nekro kami bersopa satu bual sikitio di jolo di rajai bedama magodan lahu partusi
Gabi amang gabi. Songonima dihamu saluna rajani hula-hula nami. Raja nami songonima si tonggi-tonggi mual tio na boy terpasat kami. Ati adong na orang sikok raja nami. Partikiano no pasat kami matuhamu. Gabe mah awak baru. Jadi dihita saluhuna rombongan di hula-hula. Adong ko na sunapotan. Ubah garis sudah. Jadi mak baru. Hulala bariba muna na mangala baru na baban. Rodo. Kamu bariba pasat tamu jo. Bariba si asu. Bariba muna na mangala baru na baban. Pasat tamu. Adong dono tertor ni bariba no. Lihat dong, si manis-manis ini, tonggi-tonggi. Gabe, nasa be mariban. Gabe majalah orang. Nasa jadi songonimai amang baru las rohanami sopuas nami. Tapi raja nami. Jadi katahon nami pak. Bagok betutu namar halto dan dia gaten di robean. Horas mahami hula-hula muna nama jalo. Tugabena mah musikap ni nama ngalean. Gabe. Saat masolu saat lauli saat pinoku tubotian. Horas mainta saluhutna. Tugabena mah sikap ni nama ngalean. Mulia tema dihamu napasatong pasu-pasu tu hami. Hami pedok konon nami masongon di dok di tua-tua. Asapang si titik mak titik mana tinoba kolang-kolang matong pangarahuna. Molo tung songoni penaboy terpatu pahami raja nami. Madoni was dirajai dipasikot di Batama atau pasu-pasuna. Raja nami adong lo pangiduan ni paupu bere muno tuami. Naing rap dohang marlas di rohano opung nami do tulang nami saluhuna. Ana dong do di batuba di son kuning-kuningan. Binukan ya putan apar jolo tubuhi. Mar pangiduan kami raja nami. Asarak menoktor hamu do baru anak nami do paruman nami. Tarsoni mah pangiduan nami raja nami. Gabe. Jadi dihita marmeme hina hita tu pahokuta tu bereta. Wah, gabe homai. Gabe memang baru. Bolo bere nabi do baru nami gabe. Las sipatu pam nami nasu ada do. Ijalo abi me do dengar. Dijolo mah. Pangiduan mah kodang nai raja nami. Dihamu permusik nami. Gabi amang gabi. Marmeme mana hami tu geleng nabi. Pasat tamu baik kamu majo nahopar na tu si. Gabi. Bye bye.